wɔbɔ mi ee, miyaje nɛɛ. Nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi gbonyo gbonyo, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Kɛji mahi tsɛlɛ tsɛlɛ, nakai Nyɔŋmɔ bɔ mi. Otswɛdi Nyankopɔn. Duaso. Miiwie kɛjɛ Osu Kinkama Ajuatɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, shi ni wɔta yɛ Kinkawe nɛɛ, nɔ enyɔ wɔhiŋmɛi gbɛ fioo. Wɔbata shi yɛ kusum naa, koni wɔgba wɔnyɛmi yoo onukpa ni ji Auntie Shɔmi. Wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Latia. Ŋmɛnɛ wɔmiigbɛ kotsa. Kotsagbamɔ shishi ji, bei amli be ni afɔ wɔ kɛba je lɛ mli lɛ, wɔkɔ kpe. Ni amɛŋɔ faa nii ni amɛkɛfa wɔ. Tsɛsɛɛ nyɛsɛɛ, amɛŋɔ faa nii ni amɛkɛfa. Ni akɛfee wɔ fɛfɛo. Hewɔ kɛji akɛɛ shi wɔbaashi lɛ, lɛ hu nakai nɔŋŋ tsɛsɛɛ weku, nyɛsɛɛ weku, hedɔlɔi, esuɔlɔi, shaayeimɛi, shaahiimɛi, lɛ hu abaakpe. Kɛkɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo ni akɛbato bo shi be ni oba, nakai gbɛjianɔtoo lɛ, akɛjie bo. Mami, kɛ wɔnyɛmi, kɛ wɔsuɔlɔ, ni akpa lɛ, shikpɔŋ nɔ nitsumɔ nɛɛ, wɔji enyɔ pɛpɛɛpɛ ji ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ ji be ni weku eto akɛ wɔbaafee Ga kuu mli su ni wɔkɛ ohiɛ yɔɔ shɛɛ. Wɔkɛ wɔba biɛ ŋmɛnɛ, no ji nakai nitsumɔ ni wɔbaafee. Wɔle fai lɛ, wɔfɛɛ wɔbaamamɔ wɔhiɛ shi, ni wɔto wɔdɛŋ, wɔwo tsɛ lɛ dɛŋ. Wɔjɛ nitsumɔ. Be ni wɔyɛ wala mli lɛ, wɔkɛ gbele lɛ hu kɛkɛ wɔ. Be ni wɔba akɛ wɔbaafee Ga kuu mli su kɛha wɔnyɛmi lɛ, kɛ wɔkɛ lɛ eye. Hɔmɔwɔ na lɛ, wɔdromɔ. Eye ohiɛ. Kɛ wɔfɛɛ ba shi. Kɛ ni nyiɛ gbɛ ni amɛba lɛ hu lɛ. Wɔnitsumɔ ji Gamɛi fɛɛ aba kɛ shweshweeshwe. Ni wɔbaafee kɛkɛ kusum nɛɛ ni wɔkɛwo tomato gbɛ ni. Wɔta bo shi eko akɛ wɔfɛɛ nɔ efee omanye ni wɔnibimɔ ji wɔbahi wɔteŋ. Koni wɔbaafee fɛɛ, efee omanye. Kɛ wɔgbe naa, wɔbaashi biɛ, wɔbaaya he ni akɛ lɛ yato lɛ, wɔbaawo lɛ kɛba. Ohiɛ agbo lɛ, anyiɛ wɔhiɛ, kɛ wɔya, kɛ wɔba. Kɛ wɔba shɛ, wɔbaafee lɛ fɛfɛo ni weku anya ehe. Wɔmiida bo shi, wɔbaakɛɛ, wɔkɛ bo lɛ, ebimɔ kɛ feemɔ. Yoo, ŋmlɛtswaa nɛɛ, ofee oha wɔ. Yɛ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi mli. Amen. Tsɛsɛɛ, amɛkɛ kotsa, papa, samla, nibii fɛɛ ni akɛjuɔ ahaa. No hewɔ ni amɛkɛba ji bei amli be ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ba wura amɛ. Ato nɛkɛ nibii nɛɛ ni akɛjɔɔ lɛ. Hewɔ eyalɛ mli esa ni afee lɛ nakai. Amen. Nɔ bɔ ni tsɛsɛɛ kɛɛ. Ekɛɛ ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ. Amɛkɛɛ Ebenezer, bianɛ Nyɔŋmɔ eye ebua amɛ kɛbashi. Hewɔ ŋmɛnɛ leebi nɛɛ amɛhiɛ amɛkotsa, amɛhiɛ amɛsamla, amɛhiɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ, ni amɛkɛjɔɔ amɛha amɛbii lɛ, te nyɛkɛɛ amɛ tɛŋŋ? Amɛnibii ni tere amɛ. Nyɛsɛɛ. Lɛ hu bɔ ni tsɛsɛɛ fee. Akɛ kɛ afɔ, nyɛsɛɛ kɛ tsɛsɛɛ kpeɔ. Ni awo ehiɛ nyam. Wɔ Kɛ nyɛsɛɛ, tsɛsɛɛ toɔ nii lɛ, nyɛsɛɛ hu baatoa nii. Bɔ ni tsɛsɛɛ toɔ, nyɛsɛɛ hu toɔ. Oo, Tɛmɛ kɛ Awemɛi. Nyɛsɛɛ, ebribi. Amɛkɛ amɛhiɛ amɛkotsa, amɛhiɛ amɛsamla, amɛhiɛ amɛpapa, amɛhiɛ amɛjɛ kpɛmɔ, amɛhiɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ, ni amɛkɛju amɛ, amɛbi lɛ tɛ nyɛkɔ amɛ tɛ. Bii ni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ ba do lɛ, ehu ekɛ amɛkɛ lɛ hi shi jogbaŋŋ, ehu ekɛ amɛ hi shi jogbaŋŋ. Hewɔ amɛ hu amɛbaanyiɛ amɛnɔ, amɛmamai, amɛnibii fɛɛ, amɛbaaju amɛ. Agoo, Ataa Amɛka Awemɛi. Bii lɛ, Lartey amɛnii yaa nɛɛ bii. Amɛkɛ amɛhiɛ, amɛbii kɛ bii. Amɛhiɛ amɛkotsa. Amɛhiɛ amɛsamla. Amɛhiɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ. Ni amɛkɛbaju amɛ, amɛmami, etɛ nyɛkɔ amɛtɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Amɛhiɛ amɛnu kɛ amɛmɔɔtu lɛ. Agoo, Ataa Amɛka Awemɛi. Lartey amɛnii yaa nɛɛ, esha yoo. Esha yoo. Ekɛ ehiɛ kotsa, ehiɛ samla, ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ, ehiɛ nu, ehiɛ soda, ehiɛ butter, ehiɛ Milo. Ehiɛ Milo, ehiɛ milk, ehiɛ samla, King soap, adeka kome. Ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ, ehiɛ blodo. Ehiɛ blodo. Ehiɛ buta hu. Fɛɛ. Ni ekɛbaju ehe, esha yoo, etɛ nyɛkɔ lɛ tɛ. Agoo, Ataa Amɛka Awemɛi. Amen. Lartey amɛ, ni ahi shi yɛ La, eyabɔ weku kroko hu yɛ La. Nakai weku lɛ ni eyabɔ yɛ La, amɛkɛ lɛ hi shi, ni ekɛ amɛ hi shi jogbaŋŋ. Oo, amɛkɛɛ akɛ ŋmɛnɛ Lartey amɛ etsɔ esɛɛ ni eya. Amɛhiɛ amɛkotsa. Amɛhiɛ amɛsamla, amɛhiɛ amɛmama, amɛhiɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ, ni amɛkɛju amɛha lɛ, tɛ nyɛkɔ amɛtɛ. Amɛyiwaladɔŋŋ. Gbelemɔ, gbelemɔ, ee. Gbɛgbɛlɔ ko damɔ sɛɛ. Gbɛgbɛlɔ ko damɔ sɛɛ. Eta mi. Gbelemɔ, gbelemɔ, ee. Ebi ni efɔ kwɛmɔ, ebi ni efɔ kwɛmɔ. Eyi akpɛ nɔ mɔ, eyi akpɛ nɔ mɔ. Shi mi lɛ makai bo daa. Shi mi lɛ makai bo daa. Agoo. Amen. Agoo. Amen. Agoo nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi. Amen. Agoo shi onukpai fɛɛ ni shi. Ŋmɛnɛ mɛi. Efee akɛ shi ni midamɔ biɛ, amɛyashi okɛ amɛdamɔ shi yɛ biɛ, latɛ amɛsɛɛ biɛ tɛji. Ni midamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ, lɛ ji nyɛmi onukpa. Ŋmɛnɛ etsɔ esɛɛ eshi mi. Shi fɛɛ kɛ fɛɛ sɛɛ, bɔ ji ni sɛɛ madamɔ shi yɛ biɛ ni maye kpai. Shi kɛ yɛ onukpa kroko yɛ, lɛ kɛ daa baashwie shi. Akɛ ni ko pɛ, koni nɔ ni damɔ shi. Ewɔ Lati amɛ. Lati amɛ ni mishɔ ma bua. Mɛni bi ni lɔ. Ŋawu fɛɛ fɛɛ ko mi agbɔ ko tsa ee. Miyashi okɛ amɛdamɔ shi ni kɛ daa shwieɔ shi. Nɔ ni kɔ bo ji mikɛ bo fai. Daa nɛɛ ni kɛ shwieɔ shi nɛɛ, nɔ fɛɛ aya nɔ pɛpɛɛpɛ kɛyashi. Agba ko tsa gbɛ naa. Naa ba, naa ba. Bo mi esa ni mashɔ yitso shi bo. Ehi ni otsu sha mo. Mashɔ yitso. Fɛɛ kɛ fɛɛ sɛɛ, fɛɛ ba ye ke, fɛɛ kɛ ba, fɛɛ, mɔ ko ŋgbɛ, mɔ ko, ana shi aba na, na ko ba shi aba sa, na ko ba ba nu, asa, fɔ, fɔ tswa, ko ma ya ba. Weku fɛɛ abanyɛ mɔ. Sana Aduɛŋgbɛ. Sana Aduɛŋgbɛ. Sana Aduɛŋgbɛ. Kotsa akɛ fɛɛ ju ha lɛ. Abaakɔlɔ eko pɛ, abaatsɛ tsɛsɛɛ nɔ eko yɛ kusum naa. Abaatsɛ nyɛsɛɛ nɔ eko yɛ kusum naa. Abaatsɛ bii anɔ eko yɛ kusum naa. Abaafee fɛɛ eko bi. Ni abaaju ha lɛ. Nɔ ni efee, abaaja weku fɛɛ. Kɛ naa, edɔlɔi fɛɛ ni baakwɛ wɔsɛɛ. Nɔ ni hewɔ ni wɔja wɔha amɛ ji amɛbaye odase. Baafee mi akɛ beni Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ bo baduro shikpɔŋ nɛɛ nɔ, tsɛsɛɛ kɛ nyɛsɛɛ, kɛji akɛ amɛbaawo bo gbɛi loo amɛbaawo ohiɛ nyam, mɛi fɛɛ mɛi ni ji edɔlɔi, amɛbashi onɔ. Ni akɛwo bo gbɛi loo akɛwo ohiɛ nyam. Mimami nɛɛ ni, nii pɛ mikɛkaiɔ mimami nɛɛ pɛ ji, mimami nɛɛ lɛ, ewieee pii, ewiemɔ faaa. Shi moŋ, esumɔɔ gbɔmɔ adesa. Esumɔɔ gbɔmɔ adesa diɛŋtsɛ. Ni ehiɛ weku mli waa. He fɛɛ he ni obaatsɛ lɛ yɛ. He fɛɛ he ni obaatsɛ lɛ. Ekoŋŋ ekoŋŋ, ebaanyiɛ osɛɛ. Wamɔ ni sa ni wamɔ. Ekɛbaawa bo. Weku lɛ fɛɛ miishwe lɛ. Weku lɛ fɛɛ sumɔɔ lɛ. Ni wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ Nyɔŋmɔ baafã mɔ ko yɛ weku lɛ mli, koni ebadamɔ he ni edamɔ yɛ weku lɛ mli. Atsɛɔ mi Auntie Lami Ɔkɔ. Misister onukpa ji mɔ ni etsɔ esɛɛ nɛɛ. Biɛ mli be ni miba ni mila akɛ misister ji lɛ, eyɛ heshibaa, eyɛ bulɛ, ebɛ he shi eha wɔ fɛɛ. Ni nibii fɛɛ ni abaafee yɛ weku lɛ mli lɛ, ashiii lɛ afee eko kroko. Part fɛɛ part ni sa ni eplay, eplay yɛ weku lɛ mli. Hewɔ misister nɛɛ, eji mɔ ko ni ehi shi jogbaŋŋ yɛ weku lɛ mli. Esɔɔlɔi kɛ ehedɔlɔi fɛɛ, kɛjɛ biɛ kɛyashi Labadi, mɛi fɛɛ mɛi ni kɛyeɔ shramɔ, amɛjieɔ eyi akɛ eji mɔ, mami ni sa ni abɛŋkɛ, ewoɔ ŋaa, eshɛjeɔ mli. Be fɛɛ be ni mɔ ko baagbɔjɔ ni ebaaba lɛ akɛ enyɛɛɛ enane efa. Kɛ ebɛ baalɛ folo ee, kɛ ebɛ ehiɛ bag. Kɛ onane epue nɔ ehiɛ rubber bag. Nibii fɛɛ ni akɛshɛjeɔ mɔ mli eyɛ mli. Ekɛɛ akɛbashɛje mli. Hewɔ tso wulu ko eje wɔdɛŋ. Tso wulu ko eŋmɛ wɔ. Agbɛnɛ mishɛ wiemɔ fioo ni yɔɔ kã lɛ ji, adesa fɛɛ adesa kɛ obaje lɛ mli lɛ, lɛ be to, Yehowa Nyɔŋmɔ eto be ni okɛbaashi. Hewɔ miibi Yehowa Nyɔŋmɔ Ofe Tsɛ akɛ yalɛ ni eya nɛɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ayashɛ shia. Eyawo wɔtsɛ Abraham mli shi, ewo jogbaŋŋ. Mɛi fɛɛ mɛi ni shi yɛ esɛɛ, esɛɛ afee jɔɔmɔ, ni esɛɛ afee shwelemɔ, ni esɛɛ afee shade, ni wɔsɛɛ bii fɛɛ kakai lɛ, kɛ amɛnu egbɛi, kɛ atsi egbɛi ata yɛ amɛtoii mli lɛ, amɛna akɛ, amɛna ko bahi shi ni ehi shi jogbaŋŋ. Ejaakɛ nɛkɛ shɛɛ wie, nɛkɛ wiemɔ ni mikaiɔ, mina nifɔŋ papa, ebahi shi, ni ebahi shi jogbaŋŋ, wɔhiɛ kpɛɛɛ nɔ. No hewɔ wɔhiɛ kpaa lɛ ati amɛnɔ kɔkɔɔkɔ kɛyashi be ni wɔ wɔbaashi shikpɔŋ nɛɛ. Ewo jogbaŋŋ. Mikome too, ekɛ mi ehi shi jogbaŋŋ. No mami lɛ ni yaa, mikɛɛ akɛ egbo bianɛ. Mile akɛ ebaagbo, ebaatsɛ dani ebaagbo. Shi mile akɛ ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ ebaagbo ŋmɛnɛ. No hewɔ mikɛɛ miha lɛ shidaa ni eyawo jogbaŋŋ. Amen. Amen. Nɔ ko ni mikɛkaiɔ lɛ ji, buy one, I get one free. No pɛ nyɔŋ kɛkaiɔ lɛ ate anɔ. No mli lɛ, ahɔɔ dã, ahɔɔ ABC. Kɛ ohe ekome, aha bo enyɔ. Ojɛ mli kɛ wɔtee wɔnunu wɔbaaya kɛ buy one, I get free. Kɛkɛ efee wɔ nakai. Wɔkɛ lɛ shwɛmɔ abanku oo, banku ni bɛ mama kala yiɔ lɛ. Minyɛkwɛ ni ji Lartey Amie. Yoomo ni eje gbɛ he tsɛ he yoomo. Yoomo 16 years, actually 16 years. Lɛ enɔ oblayei yaa jɛ yaa. Eni yɛ be yɛ yaa jɛ pii, enɔ oblayei yaa. Style enɔ oblayei baakpɛ eko. Oblayei style fɛɛ ni baakpɛ eko. Itsɛ nɛkɛ yɛ lɛ halfway. Eshwa lɛ style. Eye pon su bag small. Etsɛ ŋa shi. Ŋmɛnɛ ja, sane ja nu he, jɔ kɛlɛ. Egbɔ nɛɛ fɛɛ, kɛ aya eya. Egbɔ nɛɛ fɛɛ, kɛ aya eya. Ja nu he, kɛ nu he ko bɛ tu lɛ. Lɔle kɛ front kɛ back seat ebaata. Ebaaya eko. Gbɔmɔ ni. Ekɛ wɔ bibii bi ni wɔ mamimɛi. Ekɛ wɔ hi shi jogbaŋŋ. Banku ekɛ etsi yɛ. Wɔyɔɔ pɛ. Wɔbaaye. Ejɛ wɔ, eyi wɔ, wɔyɔɔ banku fine. Wɔ mami lɛ, gbɔmɔ ni. Kɛ akɛɛ yoomo ko ni he jɔ, ehe jɔ. Mɔ ko bɛ ni baaye odase fɔŋ. Tsɔ shia nɛɛ, wɔfɛɛ shia nɛɛ afɔ wɔ. Bibii, ani wɔfɛɛ, wɔna wumɛ wumɛ, ni wɔtee. Wɔ ŋmɛnɛ kɛ egbee shi lɛ, wɔbaafu lɛ akɛ wɔna, wɔnyɛkwɛ, wɔmami, wɔ, Yehowa kɛ lɛ ato eko akpa. Amen. Lartey Amie, mimami nyɛmi ni, mimami atsɛɔ lɛ Auntie Awo. Ni be ni wɔ fɛɛ wɔji gbekɛbii yei ni wɔyɔɔ shia nɛɛ, wɔbadara, ni wɔbatsɔmɔ oblayei, ni wɔbabɔi fɔmɔ. Mikai biɛ mi kome too lɛ mifɔ pii yɛ shia nɛɛ fe nyɛmimɛi fɛɛ. Hewɔ Lartey Amie, banku lɛ nɔ mikɛkwɛɔ mibii lɛ. Kɛ miwo tsɛnsi nɔ mitee ŋɔɔ, ebaatsi aha mi. Lartey Amie banku 1 cedi, ebaatsi lɛ gbɛ because mibii ayi fa. Eteɔ lɛ gbɛ. Ni kɛ mibiɛ fɛɛ ni wɔyeɔ. Ni mibiɛ fa, hewɔ eteɔ lɛ gbɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ kɛ Lartey Amie gbee shi lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔba, ni wɔbawo esɔlɛ, ni wɔbafo lɛ, koni wɔha lɛ hejɔlɛ, ŋwɛi hejɔlɛ, ni wɔkɛɛ lɛ akɛ eya wɔhejɔlɛ mli. Ni bɔ ni aba lɛ, kɛ nakai yaa lɛ, wɔ wɔsɛɛ, wɔkɛ lɛ baahi yɛ jɛi, yɛ Yesu gbɛi mli, amen. Anɔkwa, ekɛ wɔ ehi shi jogbaŋŋ. Mi nɛkɛ banku ena kwraa. Kɛ miba ni miyɛ shika diɛŋtsɛ aba mi. Miyahi eŋɔɔ lɛ hu ekɛ mi hi shi jogbaŋŋ. Eye eŋɔɔ hu ekɛ mi hi shi jogbaŋŋ. Hewɔ lɛ wɔyɔɔ biɛ ŋmɛnɛ. Ŋmɛnɛ lɛ kɛ gbɛ gbu. Bɛ nɔ ni baafee ebahi. Leebi nɛɛ wɔkpee mɔ fɛɛ mɔ ni bakwɛ wɔyisɛɛ. Ejaakɛ nyɛkwɛ, ŋmɛnɛ wɔwo lɛ, ni wɔ lɛ baafee putu, putu, putu diɛŋtsɛ. Sɔlemɔ ni miheɔ kɛha lɛ ji akɛ, Yehowa Nyɔŋmɔ kɛ lɛ ato efiji ashishi. Eyahi Abraham shishi, bɔ ni afee kɛ akpa naa kpe tɛtrɛ mantɛ, wɔ fɛɛ wɔkpe. Yɛ Yesu gbɛi. Miji Sheikh Imam Alhaji Ibrahim Ayikɛ Tijani Mensah. Mile Domoda Kotopon Muslim Community lɛ naa akɛ Chief Imam. Enɔ ji Greater Accra Ga-Dangme Tijaniya Chief Imam and the Tijaniya Muslim Council. Ŋmɛnɛ shi ni wɔta yɛ biɛ nɛɛ, jeee ni he ni kɛha wɔ. Shi ni mɔ ewie mɔ yɛ Quran mli akɛ, kullu nafsin za'iqatul maut. Susuma fɛɛ susuma baasɛɛ ni egbele. Ŋmɛnɛ eshɛ omami ni wɔtsɛɔ lɛ Lartey Amie, ni egbɛi fɛɛ ji Grace Shɔmɛ Nortey, ni maŋtsɛ fɛɛ lɛ batsɛ lɛ ni eyabu ekontaa. Emami nɛɛ ŋkɛɛ lɛ waa, ni shigbeemɔ nɛɛ mli lɛ, efeɔ tamɔ ni nuuu, kɛ ŋkome too otee wɔ gbɛkɛ ni nyɛtsɛ maŋ kɛ, dani ŋkɛɛ waa akɛ shi yoomo eshi wɔ. Nakai be fɛɛ be ni ebaafee mi diɛŋtsɛ, kɛ ŋtee jɛi eyafa shika yɛ edɛŋ. Ni kɛ eyafa yɛ edɛŋ po diɛŋtsɛ, ebiii mi. Yoomo nɛɛ, esumɔɔ gbɔmɔ adesa fɛɛ, ni be fɛɛ be esumɔɔ ni enɔ aya maŋ dɛŋ. Be ni eyɛ faŋ ko lɛ, nɔ ni ena ji, enyɛmimɛi abii fɛɛ, ekɛɔ lɛ akɛ shi, ebii ji amɛ. Ni kɛ ona enyɛmi ko bi yɛ jɛmɛ, aloo ena wɔtsɛ bi ko yɛ jɛmɛ, ejieee enyiɛ amɛ, shi eheɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛwoɔ he ni eyɔɔ jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ maŋtsɛ fɛɛ lɛ batsɛ lɛ ni eyabu ekontaa yɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ, onyɛŋ okɛ mɔ ko mami afee omami. Okɛ omami egbee shi lɛ, kɛ edɔ bo diɛŋtsɛ, kɛ otee wɔ maŋ kɛ nɔ nyɛtsɛ, obaana akɛ shi dɔlɛ ko yɛ pɔtɛɛ kɛha bo. Kɛ yafo nu waa bo diɛŋtsɛ, kɛ afee nibii kɛshɛ ko diɛŋtsɛ, yafo nu ejɔ otsui mli, obaana akɛ shi yoomo lɛ eshi bo jogbaŋŋ. Yoo, ni wɔkɛkɛɔ lɛ kɛji, wɔle lɛ akɛ Lartey Amie Banku, Lartey Amie Banku. Ni kɛ wɔjɛ skul wɔba, Wireless, Saint Paul, Enobos, mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ Lartey Amie jɛ ni eyaye banku. Ohe, ni opay, opay oo. Lɛ jeee sane. Aba ni abaye kɛ Kojo Sardine Junction mli. Ja bɔ ni ebata shi kɛ ni ena nɔ ko fioo lɛ, ni ebawo ekuku amli ni ebaya shia. Jeee ebahɔɔ banku kɛ ni etu osɛɛ namɔ krɛdɛɛ. Shi ebahɔɔ ni mɛni, ebaawa gbɔmɔ adesa fɛɛ. Okɛ Nyɔŋmɔ aha lɛ jɔlɛ, ni emɔ gbɛ ni efã, ekɛ lɛ atsɛ fɛfɛo. Ni wɔ mɛi ni shi yɛ wɔsɛɛ lɛ hu lɛ, Nyɔŋmɔ kɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee yɛ biɛ, mɔ ni fite ko nɔ ko po, shi ekɛ nade ba biɛ nɛɛ. Mɔ ni kɛ nade ba biɛ po, shi ekɛ jɔɔmɔ wa kɛha gbɛjianɔtoo nɛɛ. Ni maŋtsɛ fɛɛ lɛ hu ajɔɔ lɛ, koni egbɛjianɔtoo fɛɛ aja lɛ jogbaŋŋ.